ne ọ ghẹ do ghẹ we. Erhe ne Ẹdo bu. Amadin, Ẹyangbọn. A gha le ladian, a ghi dia. A gha le lagọ, a ghi gọ. A gha tọ ọtẹn ikolo, amẹ ghi miẹn ẹdẹ. A ma la owa, a rẹn vbene a bọ ẹre hẹ. A gha ho uwa, te uhunmwu gue uro amẹ. A gha gbe okpele, okpele ọ ghi gha siẹn. A ma ke owo, a i ke eva. Ẹdẹ ne a do dẹ, a i khian rre. Ena gu guan, ẹ ra rhie unu nẹ rhie mwẹ. Igho ọmọ, ẹgia ro. Aguan ne ọmwa, ẹ i ye vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa. A gha zẹ ba ọmwa, a ghi gha zẹ siẹn. Ọghọmwa, ẹ ra ghe vbe iku. Ne ọ rẹn ọmwa, ẹre ọ gbe ọmwa vbe okuo. Ọmwa ne ọ mu egbe agbọn, ẹ i da ehọ ọ gha hianmwẹ ne ukioya. A gha sẹ Ẹdo, Ẹdo ye rre. Obọ ne ọvbokhan mu gbe okuta, uhunmwu ẹre ọ muẹn yan. Vbe ọghomwẹ mẹ, ẹre a ta vbe ọguogun. A ma sabi wolo, a i wolo. Ọmwa ne a dia khẹ, ẹ i dia khẹ ọmwa. Iyare.